aprang si press media korting jir tumhan ningkan kimi kardom pajir lo kardom nilimen ke longkiri terang nili harak bisonat sareli boys hostel hikim kerang 2020 ani haladak CM sir ningkimi penajok adata karbitang te karbipu laso alangli lamchak bitikang si so teng pensi alangli haladak rat amai pelong lamchak bitikang lo lasi kopai kelam lu stemila lockdown corona lockdown 2020 pangke doko mase la 2021 pensi kim rang pon bom lo lasi halas tak kim rang bom hotame bisonat according je doan tame atokono karbi doan tame ningarong lo lasi halatak kim kerang tame thangnat ni dumana pasung ponte la pente ladak kim rang bon hu non puja kim rang pon bom la lasi chugedam tang Oktober achiklopen lo alangli RTI activist pusigupu donesor rongfar alangli nilifan kaike ta phun pensi nilifan nang distawer re lasi alangli bangke kene halaso kikim kerang apu taksi alangli poisa nang dimandun tangkanang dimandun laso tangkanang dimandun magalalo dak jei thengtom peron alangli dumanta pulo lasi nilifan bangke last 30 November pusikipu la 30 November aprang jong sinangli poisa nang pipe pularangte 30 pena pitke diri tum jadi step teme deng po pusikipu lasi alangli ke kajulong ating de amreng constituency pensi kiturpu lasi alangli extortionist tong claim jima matte political leader tong claim jima lasi esonama sonalang claim wedang jipolo hala daki kim kerang non puta kim rang bomla athia tak manager non puta do bom athia tak project non puta jujela hala daki non boundary wala tangalo lepen architecture ju rong party rong be lepen akola thongno be statue to me tangialo lepen boss hostel te me tanglo penon aprang aswa thake par do poni phantanon ni tum ki marang konplo lepen non ke claim ke damji la non kene hola pilo budam po kitchen room dola lepen kola dak rest house dola la silason alangli tangka maha nangke hangdun thap hadak karbi khai do pu karbi tang de karbi matha thepen alangli tumlason nangke ther ke hapen ke laso jone pasi nili chicha kone delo athe alangli alisita nili phan confrontation dopen tingki sarang kunili phan nang pupe alangli kaike da phun na sinai kol nili phan alangli bangke 30 November aprang poisa nang pinang po lapso approve ke non nilong kado chugedam tang Katbilame damai laso reception committee ke sengar ni mata lang ni phone angkol laso sa tame non pura dilong recording do alang ligi pubang ke 30 November aprang yung sinangli nituma tingki napa juje kulutang te la so apu thak bangke jadi step tame deng po tamane ko pilo 30 November mane 30 November mang aprang posa nang pinon tadi cipang samri nang lasi lasona muni tumhan ke khei kaching hon pu ang thai gabe pu chini lor pensi niri sadabe alangli lason extortionist ke chok che pu jone pensi alangli phan FIR pi choklo niri phan tangkanan diban ke lakre pho laso lakre pho bang ke jei thengtom teronat tumhanda pulo dotot tumhanda pulo gari lohang det si alang litum pether ke hap lasi alangli RTI awada durke lason kalima posi dili mathata RTI awada durke
lam thu lam jok pan si tingki je thanang ji alang li ani sita niliphan confrontation do de kaita phun ma sinanga therna ke hap lasila sonamuni tumke political leader puta hokdam nang nirma posi non ke bang jilangani tame amreng homosti long kedu atokan lo karbi atuan phata nilika chuni bang lalo lasila son extortionist akam ke claim jong se alang li claim bom lang kulo tangte alang li ke koson sik thei kaching hon longri longpat kaching thurjia alang li koson sik claim pon thekpo pusin nili jong pon tangke batangkan lakre pon ha bunale tum ahi dekti kelo ma ni tuma hin ban pipe alang li ke non puta chetong sarpen le bating ki sarpen ta na hang he phun pe nang therna ha bare lo lab det pen ke ko lang li phun nang therna ha ma det pen ke ni li ke alang li phan ke extortion physic ko alang li ko malo te pen alang li jei ta kali engineer ta kali te pen authority amuni ta kali si nili phan non makam patang sera alang li ko mal